мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон, Цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Мӕ зӕрдыл дӕ дарын, цы ныфсӕй фӕразон, Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕ айнӕг къӕдзӕхӕй, Дӕ фидар фӕлтӕрд риуӕй хъусын хъӕрзы. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, дӕлзӕхӕй, уӕлзӕхӕй, Кӕмдӕриддӕр дӕ тохмӕ хъӕрмӕ фӕзын. Хъӕр мӕрдтӕм дӕр хъӕцы, куы бамбӕхсай барӕй, Уӕд уыцы кӕрдӕны мыггагмӕ фӕхӕр. Мӕ мӕгуыр Ирыстон, ӕрцӕуӕг ӕлдарӕй, Тыхгӕнӕг хӕдтуйӕ дӕ мӕлӕт мамӕ, Тыхгӕнӕг хӕдтуйӕ кӕд искуы фӕндонӕй, Ӕууӕнкагӕй радтай рӕстӕнхъӕл дӕ бар. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ныммӕл мын фӕсмонӕй, Ды искуы хӕдтуйӕ куы скӕнай ӕлдар. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон, Цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Мӕ зӕрдыл дӕ дарын, цы ныфсӕй фӕразон, Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕ айнӕг къӕдзӕхӕй, Дӕ фидар фӕлтӕрд риуӕй хъусын тӕрсын. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, дӕлзӕхӕй, уӕлзӕхӕй, Кӕмдӕриддӕр дӕ тагъд мӕ хъӕр, мӕ фӕзын, Хъӕрмӕттӕм дӕр хъӕлсӕ, куы бамбӕхсай барӕй, Уӕд уыцы кӕрдӕны мыггагмӕ фӕхӕц. Мӕ мӕгуыр Ирыстон, ӕрцӕуӕг ӕлдарӕй, Тыхгӕнӕг хӕддзуйӕ дӕ ма уӕд ма мӕт. Фӕрмӕттӕм дӕр хъӕцы, куы бамбӕхсай барӕй, Уӕд уыцы кӕрдӕны мыггагмӕ фӕхӕр. Мӕ мӕгуыр Ирыстон, ӕрцӕуӕг ӕлдарӕй, Тыхгӕнӕг хӕддзуйӕ дӕ мӕлӕт ма мӕт. Тыхгӕнӕг хӕддзумӕ кӕд искуы фӕндонӕй, Ӕууӕнкагӕй радтай рӕстӕнхъӕл дӕ бар. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ныммӕл мӕн фӕсмонӕй, Ды искуы хӕддзуйӕ куы скӕнай ӕлдар. Уезӕркурс Восу фӕрджын лӕджы ӕмӕ олыходдӕр Къусто Восу ӕмӕ не взаджы форнӕй хойджын уӕм. Абон у телепроект Sound Столиан йӕ финал. Ис нӕм ӕртӕ хӕдисӕг, ӕмӕ уыдонӕй абон мӕнӕ ацы студийы иу ӕнӕмӕнгдӕр суыдзӕн уӕлахиздзау. Абон иу стырдӕр ӕмӕ зындӕр хӕс ис нӕ цытджын жюрийыл. Уыдон хъуамӕ раст равзарой стыр иронист ӕмӕ ӕвзагиртасӕг Абайты Вассойы номыл уагъдцӕуӕг конкурс Ирыстоны цӕуын стъалыйы уӕлахиздзауӕн. Нӕ цытджын жюри абон фӕфылдӕр сты. Лӕмбынӕг хъусдард уыдзӕн хайадисджытӕн сӕ дикци ӕмӕ аивадон архайдмӕ дӕр. Жюрийы сконды абон сты Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты лектор ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Кокойты Тарзан. Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты лектор ӕмӕ нӕ республикӕйы ахуырады министрады минӕвар Гаглойты Белла. Телерадиокомпани Иры директор, Ирыстоны сгуыхт журналист Хуриты Батрадз. Ирыстоны сгуыхт артист Мамиты Гри. Абон студийы ис тынг бирӕ уазджытӕ ӕмӕ сын ӕмдзӕгъд акӕнӕм. Хайадисджытӕ ацы уазджытӕ иуылдӕр сымахмӕ ӕрбацыдысты. Телепроект Ирыстоны Sound-стъолы арӕзт ӕрцыд нӕ республикӕйы спорт ӕмӕ фӕсивӕдон комитеты ӕмӕ телекрадиокомпани Иры ӕмгуыстады фӕрцы. Проекты хайадисджытӕ ӕнӕкъӕммӕй иртӕстой Абайты Васойы цард ӕмӕ зонадон фӕндӕгтӕ. Финалы сӕ хӕс у аивадон ӕгъдауӕй сӕ темӕ радӕттын. Абон сӕ уый йӕ къухы хуыздӕр кӕмӕн бафта, уый суыдзӕн уӕлахиздзау. Абайты Васо дунейыл зындгонд ахуыргонд уыд. Йӕ бон уыд стыр адӕмты взаджы историтӕ дӕр раиртасын. Уӕд стыр кад ӕмӕ ном скодтой йӕхицӕн. Фӕлӕ Васойӕн ӕнӕмодӕлон ӕвзаг цард ӕцӕгӕлон уыд. Абайты Васойӕн ын балӕвар кодта Ирыстон. Ӕмӕ Васомӕ дӕр хуыздӕр цы уыд, уый дыууын ӕнусы балӕвар кодта Ирыстонӕн. Нӕ мадӕлон ӕвзаг, ирон ӕвзагӕн нын ӕрӕвӕрдта зонады фидар бындур. Уӕдӕ фыццаг байхъусӕм ирон ӕвзаджы номӕй Гаглойты Димитрмӕ. Ӕз рагон дӕн. Цивилизацийӕн йӕ кой дӕр куы нӕма уыд, уӕд цардтӕн рагон индоевропейаг дунейы, ирайнаг ӕвзагхӕссӕг адӕмты къабазы хсӕн. Уӕд мыл дзырдтой тынг хъӕбатыр адӕм, скифтӕ ӕмӕ сарматтӕ. Бӕстӕ сӕ ӕмризӕджы рызт. Тохы-иу куы бацыдысты, уӕд ма-иу сӕ фӕстӕ аззад ӕрмӕстдӕр рыг. Тыхгӕнӕг сын тых нӕ кодта. Мӕ адӕмӕй ӕдзухон хӕстыты бирӕ фӕцагъд, ныддихтӕ сты. Уӕд ӕз тынг зын уавӕры бахаудтӕн. Тӕссаг мын уыд фесӕфынӕй. Фӕлӕ мӕ адӕмы иу хай сындӕггай тыхджын кӕнын райдыдтой, фӕлӕ нӕ нӕ рагон номӕй ничиуал зыдта. Мӕ адӕмы иу къордимӕ нӕхи рахуыдтам алантӕ. Ног адӕм нӕ нӕ сырӕзт, скъифтӕ ӕмӕ сарматтӕй рацӕугӕ уыдыстӕм. Размӕ тынг рацыдыстӕм. Уыд нын нӕхи фыссынад ӕмӕ культурӕ. Фӕлӕ та мын мӕ адӕмы сыхаг адӕмтӕ дихтӕ кӕнын райдыдтой. Сыхаг адӕмтӕ-иу сӕ тохты рӕстӕг мӕ адӕммӕ ӕххуысмӕ фӕдзырдтой ӕмӕ сыхаг адӕмты сӕрыл ӕдзухон тохты цагъды кодтой. Уӕззау цардвӕндагмӕ нӕ кӕсгӕ уыд нӕхи паддзахад, Аланты паддзахад. Тӕтӕр-монгол нӕм ӕрбабырстой ӕмӕ нӕ ныпырх кодтой. Ӕз, ирон ӕвзаг, мӕ адӕмы уавӕр уыдтон. Тынг зын мын уыд, мӕ адӕм сӕ размӕ цыды бӕсты ӕндӕр хъуыддӕгтӕ кӕй аразынц, уый. Ӕмбӕрстон, кӕй мӕ фесафдзысты, ӕмӕ мӕхи ӕрӕмбӕхстон иу марды дуры Зеленчук уӕлмӕрды. Мӕ тас дзӕгъӕлы нӕ уыд. Фӕцагъды сты мӕ адӕм. Мӕхӕдӕг дӕр мӕлӕтдзаг цӕфтӕй мӕ адӕм иу чысыл къордимӕ мӕхи айстон хӕхтӕм, фӕлӕ мын размӕ цӕуыны фадат нал уыд. Мӕхицӕн ма иу ныфс авӕрдтон, зӕгъын, кӕд Зеленчукы марды дур исчи ссарид, ӕмӕ кӕд мӕн дӕр агурӕг фӕуаид. Уайдзӕф нӕ кӕнын, мӕ адӕмӕн сӕ дуг ахӕм уыд. Зын мын уый у, ӕмӕ мӕ сыхаг адӕмтӕ цӕрӕнбонты марынмӕ кӕй хъавыдысты, фӕлӕ сфӕлтӕрдтон. Цалдӕр хатт уыдтӕн цардӕй мӕлӕты хсӕн, фӕлӕ та фӕуӕлахиз цард. Ӕнудӕсӕм ӕнус йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Цард кӕд ӕмӕ размӕ цӕуын райдыдта, уӕддӕр дуг змӕст уыд. Мӕ адӕм нӕма сӕндидзыдтой, ӕмӕ мӕнӕн, кӕддӕры хъомысджын ирон ӕвзагӕн, йӕ тых сӕттын райдыдта. Мӕ ныфс бынтондӕр куы асаст, уӕд Тырсыгомы, Хъобы хъӕуы Абайты хӕдзары, райгуырд фырт, Васо. Васо куыд рӕзт, афтӕмӕй мӕнӕн дӕр фӕзынд ныфсы таг. Дыууынӕм ӕнусы мӕ уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг ахуыргӕндтӕ иртасын куы райдыдтой, фӕлӕ мӕ бамбарын кӕронмӕ сӕ бон нӕ уыд. Уыд ахӕм ахуыргӕндтӕ ӕмӕ мӕ хъавыдысты мӕ цӕрӕнбынатӕй фӕхицӕн кӕныныл, фӕлӕ сын нӕ рауад. Фӕзынд мын, мӕ сӕрыл чи стох кодтаид, ахӕм ахуыргонд, Абайты Васо. Мӕ хъысмӕт кӕронмӕ бар бакодтон. Ӕмӕ йын мӕ сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодтон. Кӕддӕр Зеленчукы марды дурыл мӕ къухфыстӕй кӕй ныууагътон, уый раиртӕста. Мӕ рагон фӕдонтӕ скъифты хуызӕн хъӕбатыр разынд Васо дӕр. Зеленчукы марды дурыл цы фыст ссардтой, уый фӕрцы сбӕлвырд кодта, рагон, скъифаг, сӕрмӕттаг, алайнаг ӕмӕ нырыккон ирон ӕвзаг кӕй сты этникон ӕмӕ историон ӕгъдауӕй фӕхицӕнгӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм иутаг. Мӕ рагон цардвӕндаг алыварсонӕй раиртасыны тыххӕй Васо бавнӕлдта рагон ирайнаг дунемӕ. Мӕн тыххӕй уый дӕр раиртӕста. Стыр хӕрзты мын бацыд. Цӕмӕй дунейы иуыл стырдӕр ӕвзӕгты хсӕнӕй сӕрыстырӕй хъуыса мӕ хъӕлӕс, уый тыххӕй мын сарӕзта историон этимологон дзырдуат дӕр. Ме стырад ӕмӕ мын мӕ хъомыс равдыста. Дунейӕн бамбарын кодта, рагон цымыдисон ирайнаг дунемӕ ӕнӕмӕнӕй фӕндаг кӕй нӕй, ӕз дӕн йӕ дӕгъӕл. Ӕз, ирон ӕвзаг, тынг фӕрнджын ӕмӕ цӕстуарзон дӕн. Мӕ фарнӕй схайджын кодтон Васойы дӕр. Фӕцард ӕнусӕй фылдӕр, ӕмӕ мӕн, йӕ мадӕлон ӕвзаг, фӕиртӕста 80 азы. Йӕ хъуыддаг ын чи адарддӕр кӕна, уыдон бирӕ сты. Цӕттӕ дӕр сӕ йӕхӕдӕг бакодта. Уӕдӕ мӕнӕн тӕссаг ницӕмӕйуал у. Васо ӕмӕ сымах хуызӕн фӕдонтӕ кӕмӕн ис, уыцы ӕвзаг цӕрдзӕн ӕмӕ уӕ йӕ фарнӕй хайджын кӕндзӕн. Уый дӕ хъуыдымӕ хъусӕм. Фӕнды мӕ зӕгъӕн ноджыдӕр айразмӕ дӕр мӕ загътон бузныгджы ныхӕстӕ уыцы проектыл фыццагдӕр чи бакуыста, Гасситы Суслан ӕмӕ Хуриты Батрадз, уыдон базыдтой, баныхас кодтой, цӕмӕй фӕсивӕд телеуынадӕуӕлты ахӕм зындгонд ахуыргонды кой скӕнӕм, легендарон гоймаг, ирон, нӕхион. Ӕмӕ мӕ фӕнды бузныг зӕгъын, Дима аивадуӕлтӕ хорз радӕтта йӕ хъуыды. Сӕрыстыр кӕй уыдис Васойӕ, ӕуил бӕрӕг уыдис. Сӕрыстыр хъуамӕ ахӕм гоймӕгтӕ йын хаст дӕр нӕй, лӕппу дӕр ӕмбары, сывӕллон дӕр ӕмбары. Ӕмӕ стӕй хъуыды та ахӕм ӕвзаджы уылты кӕй радӕттой, ома, куыд фӕзӕгъӕм, нӕ ӕвзагӕй наци нӕй, ӕмӕ ныртӕккӕ Дима ахӕм хуызы бамбарын кодта, йӕхӕдӕг ирон ӕвзаджы хӕссӕг кӕй у ӕмӕ ирон ӕвзаджы номӕй кӕй зыдта Васойы тыххӕй. Алчидӕр хорз. Бузныг дын. Бэлла Хъусандамӕ дӕр. Мӕнӕн алы хатт дӕр вӕййы байдауы зындӕр сывӕллоны кой кӕнын. Сӕмӕ ӕз ӕм хъусын куыд жюрийы вӕн. Ӕмӕ ма йӕм хъусын куыд мӕн афтӕ научный этимологийӕ пайда кодта. Йӕ тексты хъуыды хорз лӕвӕрд ӕрцыди, раргом кодта, сӕ хъуыдыджы рывӕрдтой тексты ӕви ӕви нӕ. Ӕз стӕм хатт фӕхъусын, мӕнӕ кӕм ӕрлӕууыди, ферхӕссыди, ныхас куыд загъта, уыдӕттӕ. Астӕккӕ та мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ Димитрӕн ӕрмӕст текст раргом кӕнын нӕ бантысти, фӕлӕ ма ахӕм хорз арӕзт текст афтӕ интересный зырд ракодта. Ӕмӕ иу секунд дӕр афтӕ мӕнӕ цыма нывӕфтыд фильм мӕ ӕвдыста, ахӕм йын рауадис йӕ тексты рауад. Ницы фауӕн мӕ бон у рхӕссын ӕппындӕр. Ӕрмӕстдӕр мӕ фӕнды бахахх кӕнын, куыд хорз куыст бакодтой ахуыргӕнӕг дӕр, ахуыргӕнинаг йӕхӕдӕг дӕр, афтӕ кӕй баххӕст кодтой мӕ кӕй бабастой сӕ тексты. Махӕн дӕр уыдис ӕнцон хъусӕн ӕмӕ ӕмбарӕн, мӕ мӕнӕн телевизор чи кӕса, уыдонӕн дӕр. Батрадз. Дима тынг бафтыдта. Уартӕ нӕм зӕрдӕхӕрд райста ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ бӕрӕг фӕтыхджындӕр ис. Ныр дӕр мӕнӕ нӕ проекты райдианы этапы куы рахызтис, уӕд ыл бӕрӕг уыдис, ай ӕнӕмӕнгӕй дӕр финалмӕ кӕй ахизджын ис. Ӕмӕ этапӕй-этапмӕ ӕвдисы стабилонӕй бӕрзонд ӕмвӕзад. Ныр дӕр йӕхи хорз ӕвдыста. Торзон дӕ хъуыды нын зӕгъ дӕр. Хорз уыди рӕсугъд Димайы раныхас. Ис ахӕм ныхас махмӕ, не взаг, нӕ истори, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Дима ацы хъуыддагмӕ бацыди историон хуызы. Ӕмӕ райдыдта нӕ рагфыдӕлтӕй ӕмӕ кӕронмӕ сбаста Васоимӕ, иууыл стырдӕр, номзыддӕр ахуыргондимӕ. Мӕн тынг рӕсугъд рауади. Ома мах чи федтам нӕ истори дӕр. Ӕмӕ Васойы сгуыхтдзинад дӕр. Афтӕ сас фылдӕр хъусӕм сывӕллӕттӕм. Уыйас мӕн уырны, Васойы сас фылдӕр ахуыр кӕнынчы, уыйас фылдӕр зонынч ӕмӕ йӕ фылдӕр уарзынч. Мӕ бӕтчӕн амӕй хуыздӕр аккагдӕр махӕн проект нӕ уыди абонӕн гырма. Ӕмӕ стыр уыд, чидӕриддӕр ӕй самал кодта, сифтонг кодта, уыдонӕн хи сӕм бузныг алкӕмӕн дӕр. Ирыстон ӕмӕ ирон ӕвзаг лӕгъзфӕндӕгтыл никуы цыдысты. Историйыл цӕст охӕсгӕ, куыд бофӕрстой оцы бӕстӕ ӕмӕ ӕвзаг, ӕмӕ абонмӕ куыд цӕрынц. Нӕ фыдыбӕстӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг тынг цардхъом сты. Сӕттын ӕмӕ сӕфын нӕ комынц. Нымӕцӕй бирӕ не стӕм, фӕлӕ зонады бирӕ стыр нымӕц адӕмтӕй уӕлдӕр стӕм. Абойты Васойы хуызӕн ахуыргонд цодӕмӕн ис, уыдон хъӕздыг ӕмӕ размӕ цыдысты. Ныр та байхъусӕм Васойӕн йӕ райгуырӕн хъӕу Хъобы номӕй нын Куымӕридтаты Виктория цы темӕ бацӕттӕ кодта. Зӕххыл рагон хъӕутӕ бирӕ уыд, фӕлӕ сӕ фылдӕр афтӕ фесӕфтысты, ӕмӕ сын сӕ нӕмттӕ дӕр ничиуал хъуыды кӕны. Ныртӕккӕ ма сӕ чи цӕры, уыдонӕй бирӕтӕ зонынц ӕрмӕстдӕр сӕ цӕрджытӕ. Ӕз Хъобы хъӕу арфӕгонд дӕн. Сырӕзтӕн дыууадӕсӕм ӕнусы цӕрджытӕ ма бирӕ уыд. Ирон мыггӕгтӕм ӕрмӕст 65-ӕй цардысты. Ӕрдз дӕр мын тынг рӕсугъд ис, Терк дӕр мӕ фӕрсты цӕуы. Фӕлӕ зындгонд, рагон кӕй дӕн, нӕдӕр уый тыххӕй сдӕн ӕмӕ нӕдӕр мӕ ӕрдзы рӕсугъддзинадӕй. Дунемӕ базыдта ӕнудӕсӕм ӕнусӕй ма дыууӕ къуыри куы уыд, уӕд Абайты Иваны хӕдзары цы сывӕллон райгуырд, уымӕй. Уый хуымӕтӕджы гуырд нӕ уыд. Куыд раст, афтӕ йӕ дунембарынад тынг хицӕн кодта йӕ рӕстӕджы цӕрджытӕй. Уӕды рӕстӕджы ма цӕрджытӕ, Хъобы хъӕуы цӕрджытӕ кӕд ӕмӕ ӕнахуыргонд уыдысты, уӕддӕр уӕздан ӕмӕ дзырдарӕхст уыдысты. Хистӕр кары адӕмӕн бирӕ цард ӕмӕ ирон удварнӕй хайджын уыдысты. Уыдонмӕ хъусгӕйӕ Абайты Васо хӕрзӕвзонгӕй бамбӕрста, ирон ӕвзагӕн ӕмбӕхст, фӕлӕ хъӕздыг истори кӕй ис. Йӕ разы сывӕрдта нысан, цӕрӕнбонты кӕй лӕггад кӕндзӕн йӕ мадӕлон ӕвзагӕн. Ӕз Хъобы хъӕу бамбӕрстон, Васо мын мӕ кад ӕмӕ ном тынг бӕрзонд кӕй сисдзӕн. Ӕмӕ мӕм хорздзинадӕй цыдӕриддӕр уыд, уыдон ын ныллӕвар кодтон, уӕлдайдӕр та мӕ куырыхон хистӕрты зонд. Цалынмӕ Абайты Васо цардмӕ нӕ фӕзынд, уӕдмӕ зыдтӕн хуымӕтӕг хъӕу. Никӕмӕн ницӕуыл дзурӕг уыдтӕн, фӕлӕ мӕ Васойы фӕрцы базыдта ӕнӕхъӕн ирайнаг дуне. Йӕ зонадон куыстытӕ 300-ӕй бирӕ фылдӕр уыдысты. Рагон ирайнаг дуне, ирон ӕвзаг, фольклор ӕмӕ Нарты кадджыты цыдӕриддӕр дзырддаг фарстытӕ уыд, уыдон скъуыддзаг цыдысты Васойы фӕрцы. Ӕнӕ ацы стыр ахуыргонд не взаг ӕмӕ адӕм афтӕ размӕ нӕ рацыдаиккой. Уӕдӕ ӕз, Хъобы хъӕу, сӕрыстыр цӕмӕй уон, уый мын ис. Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмӕн балӕвар кодтон цардӕгас энциклопеди. Рӕстӕг цӕуы, ӕмӕ ӕз Хъобы хъӕу афтид кӕнын. 2014 азы уагъд цыд адӕмы нымӕцы афыст, ӕмӕ ма мӕм разынд ӕрмӕстдӕр ӕртӕ цӕрӕг. Тагъд федзӕрӕг уыдзынӕн, фӕлӕ нӕ тыхсын, мӕ ном ӕрмӕст Советон Цӕдисы зонады не рцыд фыст, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дунейы взагзонынады историйы дӕр. Ӕз Хъобы хъӕу амондджын дӕн Абайты Васойы хуызӕн гуырд мӕ цӕрджыты хсӕн кӕй уыд. Васойӕн иунӕгӕй саразын цы бантыст йӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ рагон ирайнаг дунейӕн, уый ӕнӕхъӕн дунейы зонадон институттӕй дӕр никӕмӕн бантыст. Ӕнтысгӕ та йын уымӕн кодта ӕмӕ алы хатт дӕр ӕвзӕрста зонад иуыл зындӕр раиртасинагдӕр хъуыддӕгтӕ. Цалынмӕ-иу фидар бӕлвырдгӕнӕнтӕ ссардта, уӕдмӕ-иу йӕ хъуыды никуы ӕргом кодта. Нӕ истори ӕмӕ йе взагӕн тӕссаг кӕм уыд, уым та Васо фӕдисонау ӕххуысмӕ фӕзынд. Мӕныл, Хъобы хъӕуыл, бирӕ ӕнустӕ цӕуы. Уӕдӕ мадӕм дӕр бирӕ рацыд, фӕлӕ Сабайты Васойы хуызӕн ӕнтыстджын иу дӕр нӕ уыд. Рӕстӕг цӕуы, ӕмӕ ӕз Хъобы хъӕу афтид кӕны. Абайты Васойы хуызӕн ӕнтыстджын адӕймаг нӕ уыд мӕ хъӕуы. Абон мах та цы аразӕм не взагӕн? Торзон хъусӕм дӕм. Хорз уыди Викторийӕн раныхас, тынг дзӕбӕх. Фӕлӕ цыдӕр ӕнкъард ӕнкъарӕнтӕм ракодтай Виктория ӕмӕ мӕ гыццыл скӕнӕттӕн бирӕ нал хъуыди. Гъер ӕмӕ Надимӕ фӕдзырдта сӕрбӕрзондӕй, нӕ фыдӕлтӕ рсыдис, Девасойы кой скодта. Гъер ӕмӕ нӕ фӕстаг ныхас чи уый дӕр дӕм барӕм кӕй зайнаг хъӕубон ӕмбӕлон уавӕры кӕй не взаг кӕй нӕй ӕмӕ йӕм ӕмбӕлон уавӕры нӕ хъус кӕй нӕ дарӕм. Фӕлӕ ӕнкъард хуызы нӕ кӕй ӕвзурын. Нӕ сӕфы, мӕ Надимӕ раздзагъта, Уасосы бынтӕ ныууагъта. Махӕн, ирон адӕмӕн, уыдонӕн сӕфӕн нӕй. Уыдонӕн ӕнцойгӕнгӕйӕ мах ӕсхиздзыстӕм ноджыдӕр ӕмӕ ноджыдӕр зонады иуыл бӕрзонддӕр къӕпхӕнтӕм. Дӕ ныхас уыди тынг рӕсугъд, тынг дзӕбӕх, фӕлӕ ӕнкъардӕй нӕ хъӕвзун. Хъӕлзӕгӕй, хъӕлзӕгӕй. Хорз, бузныг. Потрос хъусӕндӕм. Россагья, куыд бамбӕрстон, йӕ розохӕм хӕслӕвӕрд уыдис ӕмӕ нын нӕ зӕрдӕтӕ фӕриссын кӕна, ӕмӕ нӕ зӕрдӕ суынгӕг кӕна. Мӕн Россагья бантыстис. Виктория диссаджы курдиаты хицау у. Размӕ дӕр мӕ куыд загътон, афтӕмӕй нӕ проекты хайадисджытӕй фылдӕр иу лӕппутӕ тыхджындӕр уыдысты, нӕ фӕлӕ йын Виктория къаддӕр никӕмӕй у, кӕд тыхджындӕр нӕу. Мӕнӕн у мӕнӕ, куыд фӕзӕгъы, мӕнӕ уырыссаг ныхас открытие. Змӕхсӕн байгом кодтон Виктория хорз проекты. Гри. Тынг рӕсугъдӕй родӕдтай, мӕнӕн дӕр тынг фӕзындис мӕ зӕрдӕмӕ. Уыцы эмоци кӕсы, уыцы характер кӕсы, уый ам мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хъӕугӕ уыдис. Уымӕ мӕ хъуыдыты ныппӕрстой. Зӕгъӕм, иу уый ӕмӕ хъӕутӕ куыд ӕзӕрӕг кӕнынц. Мӕнӕ Хъубы хъӕуы номӕй афтӕ зӕгъӕм нӕ, уымӕ Стӕй ирон ӕвзагыл дӕр трагеди нӕ ныххаудтӕн, фӕлӕ ахъуыды кодтон, мӕ уыцы ӕвзагыл кӕй хъӕуы ноджыдӕр тыхсын, хъуыды кӕнын ӕвзагыл, куыдӕй ноджы размӕ дӕр сӕуа, размӕ сӕуы, амалӕн нӕй, фӕлӕ йыл ноджы хъӕуы кусын, мӕ уыцы хъуыдытӕ куыддӕр ныппӕрстай. Ма мӕнӕн фӕстис мӕ зӕрдӕмӕ алыхуызонӕй дӕр. Белла хъусӕм дӕм дӕмӕ дӕр. Проектыл чидӕриддӕр куыста, уыдонӕн алыхуызон арфӕйы ныхӕстӕ фӕкодтой. Фӕлӕ ма мӕн фӕнды афтӕ иу хъуыды бахахх кӕнын. Ацы проект ӕгӕрыстӕмӕй ӕрмӕст сывӕллӕтты интересы нӕ бакуыста, фӕлӕ ма сывӕллӕтты уылты баххуыс кодта иннӕтӕн дӕр фехъусын дыууӕ-ӕртӕ минутмӕ. Мӕнӕ проектӕн йӕ рӕстӕг шы форматты вӕййы. Хӕусы форматы фехъусын ӕрмӕст история, культура ӕмӕ ахӕм диссаджы адӕмы кой нӕ, фӕлӕ ма сывӕллӕтты байгом кодта проект куыд таланттӕ. Хирын ӕз мӕнӕ хъуыстон ӕмӕ йӕ хатыдтӕн мӕнӕ ахӕм рӕсугъд фӕлмӕн ныхасы гъӕд уыди Викториян. Дӕ текст дӕр тынг хорз арӕзт уыди, Виктория, тынг хорз. Мӕнӕ Гри куыд загъта, афтӕ хъуыды фӕлӕ мӕ ма мӕхи дӕр бафӕндыди исты исты сархайын, цӕмӕй хӕусы зарӕг хъӕутӕм мӕ хъус ӕрдарон, уыдон нын бирӕ хорз адӕм балӕвар кодтой, ӕрмӕст къоб нӕ, фӕлӕ иннӕтимӕ. Цы гӕнӕн и, куыд цы гӕнӕн и журын, ахӕм диссаджы вӕрд уыди дӕ текст. Дӕхимӕ та мын иу фау дӕр ӕрхӕссӕн исӕн. Абойты Вассо Ирыстоны Хуссар хоймӕ цӕуын тынг уарзта. Алы сӕрд дӕр-иу йӕ улӕфты рӕстӕг Цхинвалы ӕрвыста. Уӕдӕ конкурсы бындурыл фыццаг хатт йӕ номыл ахӕм проект дӕр горӕт хъайтар Цхинвалы цӕуы уагъд. Абойты Васо ӕрмӕст стыр ахуыргонд нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд зондджын ӕмӕ куырыхон хистӕр дӕр. Ӕмӕ хорз хистӕртӕ та цӕстуарзон вӕййынц кӕстӕртӕн. Абойты Васо зонады къабазы архайгӕ, кӕстӕртӕн размӕ цӕуыны стыр ӕххуыс уыд. Нӕ сын уагъта фӕстаг ӕхсӕв кӕнын. Уӕдӕ байхъусӕм Ирыстон ӕмӕ Абойты Вассойы ӕнгом бастдзинӕдтыл темӕмӕ. Ӕмӕ нӕ бацӕттӕ кодта Джиоты Артем. Ирыстон у Фӕскавказы рӕсугъддӕр ӕмӕ рагондӕр цӕрӕнбынӕттӕй сӕ иу. Йӕ бӕрзонд ӕмӕ фидар хӕхты хсӕн ӕмбӕхст ӕрцыдысты бирӕ ӕнусты сусӕгдзинӕдтӕ, уӕлдайдӕр та Ирон ӕвзаджы дӕргъвӕтин царды сусӕгдзинӕдтӕ. Бирӕ ӕнустӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕрӕргом кӕныны родмӕ. Зындгонд адӕм дӕр Ирыстонӕй бирӕ рацыд, фӕлӕ дунейыл нӕ ном сӕйраджыдӕр айхъуыст Къоста, Васо ӕмӕ Нарты кадджыты фӕрцы. Нӕ бӕстӕ ахӕм цӕстуарзон у, ӕмӕ йӕм цыдӕриддӕр хорздзинӕдтӕ уыд, уыдон сӕмбырд кодта ӕмӕ сӕ схайджын кодта ацы дыууӕ стыр генийы. Архайгӕ хицӕн къабӕзты кодтой. Иу литературӕ, иннӕ та ӕвзаджы къабазы. Фӕлӕ сӕ иу кодта иу сӕйраг хъуыддаг – сӕ мадӕлон ӕвзаджы хъысмӕт. Къостайӕ цыбыр царды рӕстӕджы, ӕнудӕсӕм ӕнусы, ирон ӕвзаджы размӕцыдӕн аразын цы райдыдта, уый дыууынӕм ӕнусы адарддӕр кодта Васо. Васойӕн йӕ дӕргъвӕтин царды ахсджиаг бынат ахстой Къоста дӕр ӕмӕ Нарты кадджытӕ. Васо фидар куы нӕ фӕлӕууыдаид, уӕд абон ирон адӕмӕн Нарты кадджытӕ нал уаиккой. Ӕмӕ афтӕмӕй фесӕфтаид нӕ рагондӕр историйы сӕйрагдӕр хӕйттӕй сӕ иу. Уымӕн ӕмӕ Нартӕ хуымӕтӕджы таурӕгътӕ не сты, алкӕцы дзырдӕн дӕр дзы стыр истори ис. Сӕ удварн та йедзаг у сӕрибарад ӕмӕ уӕлахизӕй. Васойӕ зонадон куыст кӕнгӕйӕ, йӕ рӕстӕг ӕрмӕст архивтӕ ӕмӕ кусӕн кабинетты не рвыста, фӕлӕ йӕхӕдӕг цыд Ирыстоны алы кӕмттӕм. Сӕ раиртасынмӕ ӕрцыд Ирыстоны хуссар хаймӕ, Тлимӕ дӕр. Ацы балцы рӕстӕджы базонгӕ Ирыстоны зынгзӕрдӕ патриот Гаглойты Рутенимӕ. Уӕд дугуӕззау уыд. Машинӕтӕ нӕ цыд, ӕмӕ Ирыстоны уазӕгдӕттӕ дӕр нӕ цыд. Тлимӕ цӕуынӕй хъуыд ӕмбӕлццон дӕр. Мӕскуыйӕ куы цыд, уӕд ын йӕ зонгӕтӕй иу бацамыдта Рутены хӕдзар. Васо дӕр йе хсӕв арвыста Рутентӕм, ӕмӕ дыккаг бон ацыдысты иумӕ Тлимӕ. Васо йӕхӕдӕг йӕ фыстӕджытӕй ирон афтӕ зӕгъы, зӕгъгӕ мӕ 40 боны бахъуыд Тлийы мӕ хъуыддаджы фӕдыл баззайын, ӕмӕ мын уыцы 40 боны Рутены стыр ӕххуыс фӕцис. Васо тынг цӕстуарзон уыд. Ӕвзонг ахуыргӕндтӕ-иу искӕмӕ тырнындзинад куы федта, уӕд-иу ын цӕстуарзонӕй ӕххуыс бакодта. Домаг уыд йӕхицӕй дӕр ӕмӕ йӕ алыварс уӕвджытӕй дӕр. Нӕ быхста зивӕг ӕмӕ куыдфӕндыйӕ иртасӕны куыстытӕ. Лӕмбынӕг чи нӕ куыста ӕмӕ-иу ногдзинад зӕгъыны оххыл тагъдыл зонадон куыст чи бакодта, уыдон-иу йӕхицӕй адард кодта. Зонады тыххӕй Васойӕн йӕ хъуыды уыд ирд ӕмӕ бӕлвырд. Зӕгъгӕ дзы тагъд кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ сабыргай факттӕ агурын ӕмӕ иртасын. Васо цӕргӕсадӕй иос фӕкодта, фӕлӕ зивӕг цы уыд, уый зонгӕ дӕр нӕ кодта. Советон Цӕдис йын стыр аргъ кодтой, фӕлӕ йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр уыд Ирыстонӕн йӕ хуссар хай. Уый та уымӕй бӕрӕг у, ӕмӕ йыл азтӕ сӕ уӕз куы ӕруагътой, уӕд ныууагъта сӕрмагонд фӕдзӕхст, зӕгъгӕ, цардӕй куы ахицӕн уон, уӕд мӕ зонадон библиотекӕ ӕрвыст хъуамӕ ӕрцӕуа Цхинвалмӕ. Васойӕн тынг бирӕ зонадон бынтӕ баззад, ӕмӕ азтӕ куыд цӕуынц, афтӕ цъусгай ӕхсӕнад семӕ зонгӕ кӕны, профессор Битарты Зояйы ӕвӕллайгӕ куыстыты фӕрцы. Ӕввахс зонгӕ уыдысты, ӕмӕ стыр иронистӕн йӕ лекцитӕ фӕфыста ӕмӕ сӕ рауагъта. Фарн Васо, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Уыцы ӕмбырдгӕндтӕм ӕрмӕст йӕ зонадон куыстытӕ ӕмӕ лекцитӕ нӕ бацыдысты, фӕлӕ ма стыр иронисты тыххӕй чи цы ныффыста ӕмӕ загъта, уыдон дӕр ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ сӕ бахаста Фарн Васомӕ. Уыцы чингуытӕй дарддӕр ма йын Абайты Васойы тыххӕй рацыд бирӕ чингуытӕ ӕмӕ уацтӕ. Ныртӕккӕ нӕ горӕты цы хӕдзар-музей Васойы номыл, уый дӕр Битарты Зояйы фӕрцы ӕрцыд арӕзт. Сӕ фембӕлдтӕ йӕ иу рӕстӕджы бафарста, зӕгъгӕ, дӕ фӕллад уадзынӕн дӕ улӕфӕн бынат кӕм хъӕуид. Абайты Васо равзӕрста Цхинвал. Йӕ курдиатӕн профессор фӕхӕццӕ кодта Ирыстонмӕ ӕмӕ йын ӕрцыд арӕзт улӕфӕн бынат. Ӕцӕг, дунейы ӕмвӕзадыл ахуыргондӕй дӕр нӕ бафсӕрм 2008 азы Гуырдзыстон, ӕмӕ йын йӕ хӕдзар-музей зынджы хай бакодтой. Чи зоны, хъавыдысты нӕ адӕмы хъуыдыйӕ не стыр ахуыргонды ном фесафынмӕ дӕр. Фӕлӕ сын нӕ рауад. Васойӕн йӕ хӕдзар-музей ногӕй арӕзт ӕрцыд ӕмӕ йын йе стырад ӕмӕ хъомысӕн ӕвдисӕн лӕууы. Абайты Васо йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр Ирыстон ӕмӕ ирон ӕвзагӕн кӕй снывонд кодта, уый йын нӕ ферох кодтой нӕ адӕм. Йӕ кад ӕмӕ йын йӕ ном систой бӕрзонд, ӕмӕ цалынмӕ ирон ӕвзаг цӕра, уӕдмӕ цӕрдзӕн Васойы ном дӕр. Торзон, хъусӕн дын дӕ хъуыды. Артем иттӕг иттӕг хорз разырдта ӕмӕ фылдӕр фӕзырдта Васойӕн йӕхи тыххӕй. Иугӕр Васойы тематикӕ у, уӕд раст бавнӕлдта Артем темӕмӕ ӕмӕ йӕ сӕры суангӕй иуылдӕр сбаста Васойӕн йӕхиимӕ, йӕ архайдимӕ, йӕ куыстимӕ. Ӕмӕ ӕсӕгдӕр Артем раст загъта, Васо Ирыстон кӕй зӕй хъӕуы бирӕ уарзта, фӕлӕ уӕддӕр йӕ хуссай хай чи мӕнӕ махмӕ ӕмӕ уым чысыл фылдӕр уарзта. Нӕ зонын цӕмӕн, фӕлӕ афтӕ уыди. Ӕмӕ мӕнӕ куыд загъта Артемы, йӕ хъуыды йын базыдтой, Зоя Александровнӕ фӕрсы дӕр, ӕмӕ ма чидӕртӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмбӕлди кӕйдӕрты, мӕн хамарызт рӕсыди, мӕнӕ хӕусы хӕзар улӕфӕндон. Хардӕм арӕхсыди, йӕ улӕфты рӕстӕджы йӕ зӕрдӕ иуылдӕр уыди хам, хардӕм арӕхсыди. Мӕ хӕудӕттыл лӕмбынӕг лыстӕггай фӕзылдта Артем, стӕй йӕ ныхасыгъӕд афтӕ уыди мӕ хъусӕджы цымыдис кодта йӕхимӕ хъусын ӕмӕ журӕгӕн йӕ сусӕгдзинад, хӕмидӕг йӕ рӕсугъддзинад, хъуамӕ дӕм хъусӕг дарддӕр ноджы хъуса, цыдӕр ма хъуса, уӕймӕ дӕм байхъуса. Мӕ Артемӕн ӕви бантысти? Мӕн тынг рӕсугъд рауади. Стыр бузныг, Артем. Потроц хъусӕн дӕмӕ дӕр. Артемӕй стабилондӕр ӕвӕццӕгӕн хайадисӕг нӕ зонын алы хатт дӕр йӕхи равдисын бӕдо стабилонӕй бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Стӕй ис тынг тырнындзинад. Абон дӕр хорз йӕхи равдыста, стӕй сценӕмӕкӕсджытимӕ дӕр бастдзинад ардта мӕ. Суанг ма мӕнӕ Зоя Александровнӕйы кой кӕм скодта, уым ма ужырдӕм дӕр акасти Зоя Александровнӕ рдӕм дӕр. Тынг хорз. Было, так нызах. Зын Зын взарын ахӕм диссаджы хорз арӕзт текстытӕ ӕмӕ ахӕм хорз сӕттӕ сывӕллӕттӕ Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис Артемы хъуыды тексты уылты кӕсы радӕтта, уый. Бузныг, мӕ фыдыфыды кой дӕр кӕй скодтат, уый тыххӕй дӕр. Ӕз ӕй бамбӕрстон, нӕ Ирыстоны сомбон ӕрмӕст махӕй аразгӕ нӕу, ома хистӕр кар адӕмӕй, фӕлӕ ма мӕнӕ ахӕм ахуыргӕнинӕгтӕ кӕй зӕрдӕтӕ журы ӕмӕ риссы мӕ кӕй фӕнды базонын, ахӕм диссаджы гоймӕгты тыххӕй хӕудоны уылты дӕр. Мӕн уырны, мӕнӕ сомбоны Джин рӕсугъд Ирыстонӕн дӕр ӕмӕ махӕн дӕр, нӕ мадӕлон ӕвзагӕн дӕр, нӕ историйӕн дӕр, нӕ сывӕллӕттӕ мӕнӕ афтӕ арф куы архайой ӕмӕ-иу куы бавналой, ӕз сӕ хонын мӕнӕ афтӕ ӕстӕм адӕймагӕй райсджынӕ пример, мӕ сӕ ӕз ахӕм адӕмы хонын, мӕнӕ иууылдӕр сӕхи кӕмӕ барой, ахӕм геройтӕ. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, Джиоты Артемы иннӕ сывӕллӕттӕ дӕр бафӕзмыной, афтӕ арф бацӕуой сӕ ахуырмӕ ӕмӕ иу ныхас дӕр мӕм бафиппаинаг нӕй. Тынг хорзӕй разырдтам, радӕтта йын йӕ хъуыды, ӕртӕ хайадисӕг дӕр алыхуызон характертылӕй разырдтой ӕмӕ иумиагӕй проект уымӕ гӕсгӕ фӕхъӕзныгдӕр афтӕ зӕгъӕм. Мӕм ӕхсызгон та уыди уӕлдай ӕхсызгон афтӕ мӕ хъуыды зӕгъон, ме нкъарӕнтӕ Бидарты Зояйы кой кӕй скодта. Мӕнӕ ам ис не студийы ӕмӕ йын ӕмдзӕгъдтӕ ракӕнӕм. Битарты Зоя йӕхӕдӕг ирон ӕвзагы сӕрыл куыд сӕгӕй хъайтар афтӕ лӕууы, уӕлӕ кӕд ирынмӕ не зон. Ӕвӕццӕгӕн, кӕд абон журӕм ирон ӕвзаг намарди мӕ намӕлджын исвӕтчы стыр хайбавӕрд усе хъуыдыйӕн, усе хъуыды сӕмӕй уайы тыххӕй Зоя, Битарты Зоя бакодта. Артем хорз рӕхсы нӕуи дӕр. Мӕнӕ Батрадз куыд загъта, проект нӕм вӕййы, тырны, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ сомбон мӕнӕ сывӕллӕттӕм Дима, Вика, Артем куы кӕсӕм ацы проекттӕм, ахӕм проекттӕм уӕд ныфс вӕййы, ӕмӕ нӕ сомбон ирд кӕй уыдзӕнис. Сомбон иронау кӕй дзурдзыстӕм, ӕви ныфс мӕ ис, мӕнӕ ӕнӕ разур-базурӕй гыццылдӕр дӕ зӕрдӕ гын исӕуыл нӕ кӕнын, мӕнӕ сӕ сывӕллӕтты федтон, уымӕ гӕсгӕ. Афтӕ иронау чи дзуры, ахӕм адӕмы кой чи кӕны, ӕмӕ ахӕм ӕвзӕгъдӕй куыд зырдтой мӕнӕ, куыд кӕронбӕттӕн афтӕ мӕ хъуыды зӕгъон, уымӕ гӕсгӕ махӕн нӕ сомбон уыджен рӕсугъд. Хъӕуд истабун нӕ цытджын жюрийы Тынг диссаговар баппӕрстой. Уӕлахиздзау сын тынг зын уыдзӕн. Ныртӕккӕ нӕ цытджын жюри росттӕрхон рахӕссынмӕ хъӕуы хизын сыхаг студимӕ. Ӕмӕ сӕ уӕ хорзӕхӕй ӕмдзӕгъимӕ ӕрвитӕм. Мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ проект Ирыстоны цӕуын стъолы Абойты Вассойы цытӕн ӕмӕ нӕ хорз фӕсивӕдӕн Ирыстоны адӕмон артист Хаситы Сослан Хӕхтӕ. Талынг бонтӕй нал уыдис нӕ бон, фӕлӕ махмӕ касти Ирыстон. Ӕмӕ-иу ныррухси бӕстӕ, Фыдыбӕстӕйы ссӕстынгасӕй мӕн фӕндыдис размӕ ссӕуын. Ӕмӕ-иу ныррухси бӕстӕ, Фыдыбӕстӕйы ссӕстынгасӕй мӕн фӕндыдис размӕ ссӕуын. Хӕхтӕ зарджемӕ ӕхсы зарӕг, Леуахиты базарын фӕнды ысхъусын, Уымӕн ӕмӕ у тыхджын нӕ хабар. Риуӕй гуылф кӕны уарзты артӕмӕ, Служӕм иумӕ, служӕм ӕмӕ журӕм уыджынӕды. Алы бон дӕр зӕрдӕйы сӕры Зонын ӕй дӕ уазарын фӕнды Рымысыдтӕ ды ногӕй Уыцы фсымӕрдзинады бонтӕ Де мбӕлттӕм дӕ бакӕсын фӕнды Рымысыдтӕ ды ногӕй Уыцы фсымӕрдзинады бонтӕ Де мбӕлттӕм дӕ бакӕсын фӕнды Хӕхтӕ зарджемӕ ӕхсыд зарӕг Леуахиты базарын фӕнды ысхъусын Уымӕн ӕмӕ у тыхджын нӕ хабар Риуӕй гуылф кӕны уарзты артӕмӕ Служӕм иумӕ, служӕм ӕмӕ журӕм уӕджынӕды. Риуӕй гуылф кӕны уарзты артӕмӕ Служӕм иумӕ, служӕм ӕмӕ журӕм уӕджынӕды. Хӕхтӕ зарджемӕ асы зарӕг Леуахиты базарын фӕнды ысхъусын Уымӕн ӕмӕ у тыхджын нӕ хабар Риуӕй гуылф кӕны уарзты артӕмӕ Служӕм иумӕ, служӕм ӕмӕ журӕм уӕджынӕды. Бобойты Восум ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын тынг уарзта, ӕмӕ байхъусӕм нӕ модӕлон ӕвзагыл ныртӕккӕ цы ӕмдзӕвгӕ бакӕсдзӕн, уымӕ. Рӕз Ирыстон, рӕз нӕ бӕстӕ, размӕ цу дӕ фӕндаг конд. Рухс бӕрзонд сты дӕ хӕстӕ, дар дӕ тырыса бӕрзонд. Это не мои стихи, но это я запомнил и постоянно повторяю, потому что это так хорошо сказано, что и я лучше не сказал. Рӕз Ирыстон, рӕз нӕ бӕстӕ. Бирӕ фӕлмӕн цинтӕ зӕрдӕ нывӕнды, бар ма йын ратт. Бирӕ цыдӕртӕ мӕгуыры фӕфӕнды иуӕй-иу хатт. Гьӕй-джиди афтӕ фӕзӕгъы йӕхицӕн: Искуы ӕз дӕр адӕмы фарнӕй куы скӕнин мӕхицӕн кады мӕ сӕр. Арфдӕр мӕ зӕрдӕ йӕхимӕ куы хӕссид искӕй зынад, Дунеты хӕрзтӕй хуыздӕр мӕм куы кӕсид уарзондзинад. Сценӕмӕ хонӕм профессор Битарты Зойы, Вассоимӕ уӕд ӕввахс зонгӕ ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Гри цы проекттӕ аразынц, уыдон сты фенддаг, уыдон сты хъусинаг, уыдон сты дзуринаг. Ӕмӕ сын зӕгъӕм, ӕнтыстытӕ сын ноджыдӕр сомбон, ӕви нӕ фӕнды, ӕцӕгӕн иууылдӕр афтӕ нӕ у. Зӕгъын мӕ фӕнды уый, ӕмӕ ацы 125 азы хӕст кӕнӕм Абайты Васойыл ӕмӕ кӕй равзӕрстой ацы темӕ. Ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ, ӕмӕ ахуырдзауты бацалх кӕной дзурынмӕ. Фӕлӕ уый тыххӕй ӕмӕ хуыздӕр бахъуыды кӕной адӕм дӕр ӕмӕ чи хъусы, зӕгъгӕ, уыдон. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ, ахуырдзаутӕ сӕхӕдӕг дӕр. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ, ноджы сӕ нихуӕддӕр бузныг зӕгъӕн. Ермӕ фӕнды иу чысыл ӕрма зӕгъон фиппаинӕгтӕ, чи дзырдта, уыдон тыххӕй нӕ, фӕлӕ тексттӕ сӕхи тыххӕй. Стыр хотыр бакӕнут иууылдӕр. Фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ Васойы куыстытӕ загъта мӕнӕ Куымӕридтаты Виктори, куыд ын бацамыдта, афтӕ загъта, ӕртӕсӕдӕ фылдӕр сты. Ӕцӕгӕйдӕр, афтӕ сӕ куы нымайӕм, зӕгъгӕ, уӕд ӕртӕсӕдӕ фылдӕр сты. Фӕлӕ историон этимологион дзырдуаты цуацтӕ ис. Уыдонӕй алкӕцыдӕр у хицӕн куыст. Чи зоны дзы кӕцыдӕр чысыл у бынтондӕр. Иннӕтӕ та сты иуӕй-иу дзырдтыл дзуры уыцы лыстӕг фыстӕй ӕртӕ фарсыл. Ӕртӕ А4 чи у мӕнӕ чиныгӕн, ахӕм ӕртӕ фарсыл. Уӕдӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн ӕрмӕстдӕр нымайӕм ӕрцыдис мыхуыр, ӕвдон. Фӕлӕ йӕхӕдӕг историон этимологон дзырдуат уыцы ран, ӕвӕццӕгӕн, банымайӕн ис 5000 уацдӕр. Мин, мин. Цалдӕр дзырды дзис, уыдон ссердӕг иууылдӕр стыр ӕрмӕг у тынг. Уый иумиаг ныхас, зӕгъгӕ, стӕй ма мӕ фӕнды уый зӕгъын дӕр, ӕмӕ чызг загъта афтӕ. Чызгӕй касти соцтемӕ ӕмӕ загъта афтӕ, царазӕм абон. Ӕгӕр мӕм афтӕ ыскъуӕрӕг дӕр ныккодтаин. Абон ирон ӕвзаг сӕфты къахыл кӕй ӕрлӕууыди, уый ӕвӕццӕгӕн нӕ хотӕм. Ӕз куыд ахуыргӕнӕг, ӕз афтӕ дзурын. Куыд студенттимӕ кусӕг, афтӕ. Махӕн не студент иронау нал зоны. Бирӕ хатт ахӕм дзырдиаг фӕрсдзыд, кӕд ортодом цу. Ну, адӕймаг рокӕнынмӕ мӕ ницуал бахъӕуы бынтондӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ацы фӕсивӕд ерындзы мӕн ахӕм чысыл цъус боды нӕуи, фӕлӕ проект куы расидынц сӕрӕй, уӕд сӕм вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, иу 200 дӕр. Сӕдӕ дӕр, сӕдӕ фылдӕр вӕййынц, нӕ? Херӕ хауыдон, ӕз фарст ӕвӕрын афтӕ. Фӕсивӕд, цуа фӕнды, ӕсуат сом. Цӕмӕн ӕрбацӕут хацы проектмӕ? Дзырды проектмӕ цӕмӕн цӕут? Хохӕффортмӕ мимӕ, ме взӕрмӕ мохӕффорт. Уымӕн мӕ сӕдӕ ардӕм куы цӕуай, 200 ардӕм куы цӕуай, уӕд дын ирон факультетмӕ ӕрбацӕуай, уым дын фӕндаг исчихгӕнгӕ скодта. Кӕд дӕ ирон ахуыр кӕнын фӕнды, ха? Уый сымах уый зонут мӕ, махмӕ абон студент нӕй фыццаг курсы. Уый у мард ӕрцыд, ысхъарӕг кӕнын, бамбарут мӕ. Кӕмӕн бацамонӕм ирон ӕвзаг, цы саразӕм, фӕрсунӕ, фӕсивӕд сымах дӕр ӕмӕ адӕмы дӕр, ам интеллигенци стут мӕнӕ. Зонут, мӕнмӕ ахӕм фиппаинаг мӕм ис. Ирӕттӕ не стӕм. Нӕ мыггӕгтӕ иронау цӕмӕннӕ фыссӕм? Цӕмӕннӕ фыссӕм нӕ мыггӕгтӕ? Цаст дӕуӕн дӕ мыггаг дӕр иронау куы хӕуы у дӕуӕн цы дӕ цӕсгом? Паспорт равдыстай? Кӕнӕ кӕдӕмдӕр бацыдтӕ, дӕ мыггаг у ирон. Хӕуи уали, сывӕллоны луен давы, мел бандавдзӕни нӕмӕнгӕ дӕр йе сомбон исты равзара ӕмӕ исты дӕсныйад равзара хӕуи тыххӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм ныхас дӕр цӕуы, фӕлӕ ма ӕмӕ иннӕ факультетты стыр хатыр мын бакӕнут, мӕхи ппӕлӕны раппӕлон, ӕз Хуыцау бахизӕд. Фӕлӕ ӕз зӕгъдзынӕн афтӕ, фӕлӕ мӕнӕй, мӕнӕй фылдӕр зонынц иннӕ факультетты ахуыргӕнджытӕ. Мӕ сын фылдӕр бацамондзысты, кӕнӕ Дзиццой теорийӕ, кӕнӕ мӕнӕ Тыбылты Ингойӕ, кӕнӕ Плиты Гацырӕй, кӕнӕ Биазырты Аллайӕ. Фӕлӕ кӕсут, мидӕггаг сауджыныл дам ничи ууӕнды. Мах ирӕттӕ стӕм, ӕмӕ уыдон та, уыдон та чи сты, чи халӕмӕ чи сты. Уӕдӕ ма мӕ раздӕр бадут иууылдӕр. Дысон хъуыстон дзырдмӕ, иу цыдӕриддӕр дам дзырды ацыдис фӕсивӕд, иууылдӕр дам Мӕскуыйы стыр факультетты ахуыр кӕнынц. А что они дают? Тимур, я тебя спрашиваю. А? Уыдон мӕнӕн ирон ӕвзаджы специалисттӕ суыдзысты? Нӕ. Уыдон мӕнӕн иртасджытӕ суыдзысты? Нӕ. Уӕдӕ Васойы фӕстӕ чи хъуамӕ иртаса? Нӕ иртасӕг! Мах афтӕ ӕнхъӕлӕм ирон хайадмӕ куы бацӕуӕм, уӕд ӕрмӕстдӕр, ӕрмӕстдӕр уыдзыстӕм ахуыргӕнджытӕ. Фӕлӕ мӕм ахуыргӕнджы ахуыргӕнӕг скодта. Ахуыргӕнӕг хъомылгӕнӕг у, ӕхсӕнады хъомылгӕнӕг. Фарн Васойы чиныг арӕзт ӕрцыдис йӕ 102 азы юбилеймӕ ӕмӕ цыдӕриддӕр фӕсарӕнты дӕр ӕмӕ нӕхимӕ дӕр ӕмӕ Уырысы дӕр ӕмӕ Астӕуккаг Азийы дӕр загътой ахуыртӕ Васойы тыххӕй. Хӕвдон иууылдӕр фӕтымбыл кодтон дыууӕ азы. Ӕмӕ иууылдӕр сты уыцы цыппар томы. Васойы куыстытӕй уым ницы ис бынтондӕр. Мӕ хъуамӕ зонӕм уый. Дыккаг, Васойы куыстытӕ рауагъта йӕхӕдӕг сӕ ӕртымбыл кодта, кӕцыдӕр дзы хъуыди рауадзын, уыдон, зӕгъгӕ, кӕцы куыстытӕ. Ӕмӕ сӕ Гусалты Виталимӕ радта, уый уыди аспирант, уый уыди дыууын азы размӕ, ӕмӕ дзы Витали рауагъта дзы дыууӕ томы. Фӕсарӕнтӕ кӕй аразынц кӕй кусынц, уый диссаг макӕмӕ кӕсӕт, уымӕн ӕмӕ ирон ӕвзаг, скифты ӕвзаг, сӕрмӕтты ӕвзаг, аланты ӕвзаг, уый ахӕм ӕвзаг, уый абарут, зӕгъон иу хъуыды, Васойы лекцитӕ рагон ирайнаг ӕвзӕгтӕ Авеста хафта хӕуи рагон ирайнаг ӕвзӕгтӕ ӕмӕ рагон персайнаг ӕвзаг. Хӕуыдон ӕз мӕхӕдӕг фӕфыстон, йӕ лекцитӕм куы хъуыстон, уӕд. Уый уыди стай дыккӕгӕм азы. Ӕз ӕм бахатыдтӕн, гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ ныффыссон Алексей Василий Иванович. Мӕ дам кандидаттӕ мӕ дам дӕ цӕмӕн хъӕуынц, ома. Я говорю, я не востоковед, я не ирановед, поэтому я вас очень прошу разрешить их записывать. А абон студент ӕрмӕстдӕр кусы телефонӕй. Фыссынц! Дӕ лекцитӕ дӕ фысгӕ кӕн, фысгӕ ничиуал кӕны. Мӕнӕ ацы цыртмӕ дӕр, мӕнӕ уӕ кӕд ахуыргӕнджытӕ бакӕнын чызджытӕ, лӕппутӕ, уеддӕмӕ. Так, ну кто такой Васу, в конце концов? Так нельзя, дорогие мои. Так нельзя. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ аргъ кӕнын зонӕм алкӕмӕн дӕр ӕмӕ алцӕппӕтӕн дӕр. Сценӕмӕ хонӕм филологон зонӕдты кандидат Тыбылты Ингойӕн. Ацы проекты фӕсивӕды взонг ахуырдзаутӕ нӕ цы тексттӕ бацӕттӕ кодтой сӕхӕдӕг, уыдон уыдысты тынг хорз тексттӕ. Бадтӕн ӕмӕ сӕм стыр цымыдисӕй хъуыстон. Мӕ мӕхимидӕг хъуыды кодтон, кӕд афтӕ хорз зонынц ирон ӕвзаг, ӕмӕ сыл зыны сӕ мадӕлон ӕвзагыл хъуыды кӕнын кӕй зонынц, уӕд ацы фӕсивӕдӕй иу цалдӕры цӕгдӕр цӕннӕр бацӕуынц, Битарон куыд фӕзӕгъы, цӕннӕр бацӕуынц ирон филологимӕ. Уый у хъуыдыйаг фарст. Дыккаг уый мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ цы хъуыдытӕ загътой ацы ӕртӕ ахуыргӕнинаджы, уыдон цыбыр рӕстӕгмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Васойы царды фӕндаг чи нӕ зыдта, уыдон дӕр ӕй базыдтаиккой. Кӕсут-ма, ӕртӕ адӕймаджы Васойӕн уыцы стыр царды фӕндаг иуылдӕр радзырдтой. Ӕрдзырдтой Васойӕн йӕ Къобы хъӕуы тыххӕй, да? Кӕсут-ма, Къобы хъӕуы сдзурын кодтой. Уд бауагътой ӕвзаджы дӕр ӕмӕ уд бауагътой Къобы хъӕуы дӕр. Ӕмӕ Къобы хъӕуы ӕвзагӕй адӕмӕн, мӕнӕ махӕн банкъарын кодтой, Къобы хъӕу цавӕр адӕймаджы, цавӕр ахуыргонды радта Ирыстонӕн. Дыккаг уый, ӕмӕ ӕрдӕбон чызг уыди, кӕд нӕ рӕдийын, нӕ уый дзырдта, Тарзан афтӕ загъта, зӕгъгӕ, дам, уӕззау ныхас кодта. Уымӕ йӕ хъуыдытӕ афтӕ уыдысты, уӕззау хъуыдытӕ уыдысты. Абон Къобы хъӕуы цӕрӕг нал ис. Ӕмӕ уый дӕр хъуыдыйаг у, цӕрӕг дзы кӕй нӕй, уый. Ӕмӕ мӕн фӕнды зӕгъын цы, ацы хорз хъуыдытӕ кӕй загътой ацы фӕсивӕд, уыдон сты ахсджиаг хъуыдытӕ. Ӕмӕ хорз уаид, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы фӕсивӕдӕй исчи куы рбацӕуид ирон филологимӕ, уӕд сӕ бацӕттӕ кӕниккам ӕмӕ сӕ дарддӕр дӕр ахуыр кӕнынмӕ арвитиккам. Уымӕн ӕмӕ Васо цы бындуртӕ ныууагъта, Васо цы куыстытӕ ныууагъта, уыдон хъуамӕ чидӕр адарддӕр кӕна. Мӕ сӕ чи хъуамӕ адарддӕр кӕна, мӕн ацы фӕсивӕд куы нӕ уой, уӕд. Ацы проект ахсджиаг проект у, ӕмӕ Юлияны стыр бузныг, Мамиты Грийӕн дӕр мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын. Уыдон Абайты Васойы хъуыдытӕ иуылдӕр радӕттой ӕмӕ сӕ фенын кодтой ацы скъоладзауты хъуыдыты ныхасы. Мӕ уын стыр бузныг фӕсивӕды кӕй ӕвзыгъд кӕнут, фӕсивӕды размӕ кӕй кӕнут, ӕмӕ сын Абайты Васойы хъуыдытӕ кӕй банкъарын кодтат ӕмӕ кӕй базонын кодтат. Кӕст-ма, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ адон тексттӕ бакастысты, бакастысты. Уый гӕнӕн нӕй, мӕ уыцы тексттӕ уыдон сӕ сӕры магъзы ма нывӕрой, ӕмӕ сыл сомбон ма ахъуыды кӕной. Мӕн ныфс ис, куыд алкӕцы ирон адӕймаг дӕр йӕ Ирыстоныл чи хъуыды кӕны, йӕ адӕмы сомбоныл чи хъуыды кӕны, ныфс ис. Ирыстон Ахӕм хорз фӕсивӕдӕй хъӕзныг кӕй сты, уыдон ӕнӕмӕнгдӕр размӕ ракӕндзысты Ирыстоны историйы фадыджы дӕр, лингвистикӕйы фадыджы дӕр, этнографийы фадыджы дӕр. Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ Васойы фарн ацы фӕсивӕды иуылдӕр уӕд. Ӕмӕ мӕ иу хъуыды фӕнды зӕгъын. Васо кӕддӕр афтӕ загъта, мӕ алы хатт дӕр уыцы хъуыды ӕз фӕзӕгъын. Зӕгъгӕ, дам, цыдӕриддӕр куыстытӕ сарӕзта мӕ бакодта, уыдон хорз сты. Ӕмӕ фӕлӕ, дам, ахсджиагдӕр у ныртӕккӕ гуманизм, то есть человеческие качества. Ӕмӕ дуг афтӕ схӕццӕ ӕмӕ дуг афтӕ зыни. Ӕмӕ фӕсивӕдмӕ мӕ хъуыды здахын, Васойы фарнӕй хайджын ут ӕмӕ Васо цы адӕймагдзинадӕй хайджын уыди, хӕуи та уе ппӕты иуылдӕр уӕд. Организатортӕм куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй жюрийӕн сӕ тӕрхонхост нӕма фӕцис, ӕмӕ ма сын хъӕуы дын рӕстӕг. Цалынмӕ тӕрхон хос цӕуа, уӕдӕ та байхъусӕм Хоситы Суслонмӕ. Зарыди зӕронд ирон лӕгкӕрты Йе взонг бонты зарджытӕй сӕ иу. Дард кӕдӕмдӕр касти ӕмӕ сӕсты цыд. Згъордта лӕбын никӕдуал уӕди. Рымысыди зӕронд лӕг йӕ фӕндыр. Рымысыди, фӕлӕ нал и тых. Ӕрмӕст ма ныллӕг хъӕлӕсӕй зарыди. Йӕ зӕрдӕ дуне банымӕг и. Зӕронд ирон лӕг кӕрты Зарыди, куыд хъазыди бӕхыл уый. Иу рӕстӕг лӕууыди. Йӕ зӕрдӕйы алы бон дӕр дары. Цӕстыты раз йе мгӕрттӕ лӕууынц. Ӕмӕ зары зӕронд лӕг йӕ сӕрдыл. Йемӕ мӕн дӕр базарын фӕнды. Мӕ фыдӕн йӕ фыды фыды фыд. Ныртӕккӕ алкӕй дӕр фӕнды базонын телепроект Ирыстоны цӕуын стъолы уӕлахиздзау чи ссис. Организатортӕ мын куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй нӕ цытджын жюри студимӕ ӕрбацӕуынц. Уӕдӕ сыл ӕмдзӕгъдимӕ сӕмбӕлӕм. Нӕ цытджын жюри атӕрхон уын, нӕ мозунӕм, фӕлӕ уый зонӕм ӕмӕ тынг зын уыди. Нартохы одисджытӕ сценӕмӕ дӕр рахизут. Бозунӕн фӕстиуджытӕ. Уӕлахиздзау ӕмӕ лауреат хорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хуынд сӕ республикӕйы спорт ӕмӕ фӕсивӕды комитеты сӕргълӕууӕг Госиты Сослан ӕмӕ телерадиокомпани Иры директор, Ирыстоны сгуыхт журналист Хуриты Батрадз. Уӕ бонтӕ хорз иуылдӕр. Йӕ кӕронбӕттӕнмӕ бахӕццӕ нӕ телепроект, нӕ конкурс. Мӕйдӕргъы кастыстӕм, нӕ хайадисджытӕ куыд хорз ӕвдыстой сӕ зонынад, сӕ сӕттӕзинад. Абайты Васойы биографи йӕ сӕрдвӕндагмӕ йӕ архайдыл уыйас фӕныхас кодтам ӕмӕ ӕрмӕст хайадисджытӕ нӕ, фӕлӕ нын нӕ алӕвӕрдтӕм чи кастис, ус адӕмӕн дӕр сӕ зонынад фӕхуыздӕр ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕхсызгон у, ахӕм курдиатджын фӕсивӕд нӕм кӕй ис. Кӕстӕр хорз ӕмӕ раст фӕндагыл лӕуд куы вӕййы, уӕд хистӕр кары адӕмӕн дӕр сӕвиттон у. Мах дӕр абон мадӕлон ӕвзагыл кӕй дзурӕм, нӕ истори кӕй нӕ рох кӕнӕм, нӕ номзыд адӕмы кӕй мысӕм, кӕй сӕ хъуыды кӕнӕм. Ӕмӕ мах та куыд организатортӕ, ома паддзахадон теле радиокомпани Ир ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕмӕ спорты фӕдыл комитет ӕмгуыст кӕй кӕнӕм, уымӕй ӕвӕццӕгӕн мах дӕр бынтон ӕвзӕр сӕвиттон не вдисӕм. Стыр бузныг уын алкӕмӕн дӕр, уӕлдай бузныг та мадӕлон ӕвзагыл чи дзуры, чи йыл кусы ӕмӕ чи размӕ кӕны, уыцы адӕмӕн. Бузныг нӕ цытджын жюрийӕн дӕр, нӕ цытджын уазджытӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ хайадисджытӕн дӕр. Тынг ӕхсызгон мын у, уӕ фарсмӕ кӕй дӕн. Бузныг. Абайты Васо сӕрмагонд бынат ахсы Ирыстоны историйы. Мах тынг фӕндыдис ӕмӕ йӕ рӕзгӕ фӕлтӕр базоной. Ӕмӕ ӕрмӕст рӕзгӕ фӕлтӕр нӕ, фӕлӕ ма йӕ хистӕр кары адӕм дӕр бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдтой нӕ проекты фӕрцы. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Гасситы Сусланӕн. Мӕнӕ ахӕм диссаджы телепроект имӕ кӕй сарӕзта, уый тыххӕй. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ йын хорз фӕстиуджытӕ ис ӕмӕ мӕ ныфс ис ӕмӕ мӕнӕн дӕр ведомствотӕ, куыстуӕттӕ дӕр ӕрбаиуджысты ӕмӕ иуыл иумӕ балӕггад кӕндзыстӕм нӕ ирон ӕвзаджы размӕцыды тыххӕй. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хайадисджытӕн, сӕ ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ жюрийӕн. Уый тыххӕй ӕмӕ жюрийӕ, ӕвӕццӕгӕн, жюрийӕ зындӕр Еныр хайадисджытӕн дӕр афтӕ зын нӕ, ӕвӕццӕгӕн. Мӕхӕдӕг хъуыды кодтон, мӕнӕ худынӕн ӕй зӕгъон, зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр бынатмӕ рахызтӕн, мӕ жюрийӕ фервӕзтӕн. Фӕлӕ нӕй. Раст зӕгъгӕ мын абонӕй зындӕр равзарын никуы уыдис. Фӕлӕ нӕ проектӕн йӕ сӕйраг нысан суыдис, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд размӕ цӕуой ӕмӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ махӕн нӕ къухы бафтыд уыцы нысан. Уӕдӕ райдайӕм, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Нӕ проекттӕ нын алы хатт дӕр барӕсугъд кӕнын байда иу дзӕбӕх, ӕвзонг, курдиатджын лӕппу. Уый та у мӕнӕ мӕ фарсмӕ лӕууӕг Дзуццаты Тимур. Ӕмӕ мӕ фӕнды мӕ схорзӕхджын кӕнон мӕнӕ нӕ телеуынады кады грамотӕйӕн. Тимур, дӕ хорзӕхӕй. Тимур ӕз дӕр дӕн иу хорзӕх босӕттӕ кодтон кӕд. Ӕмӕ телепроект Ирыстон цӕуын стъолы ӕртыккаг бынатыл ацыд Куымӕридтаты Виктория. Раст зӕгъгӕ мӕ фӕнды зӕгъын ӕмӕ мӕнӕ мӕ хъуыдыйы зӕгъон хисӕрмагонд хъуыды Виктория абон диссаджы йӕхи равдыста. Ӕвӕццӕгӕн ӕй Викторияйы хуызӕн рӕсугъд ничи радӕтта йе рмӕг. Иуыл хуыздӕр мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, фӕлӕ айрохи чысыл. Нӕ журын абонӕй зындӕр ӕвӕццӕгӕн никуы уыди сывзарын. Мӕнмӕ ма суанг райдыдтам хъуыды кӕнын, чи сас ферхӕсыдис, кӕнӕ та чысыл ныхас раст нӕ загъта. Суанг ма уыйонгмӕ дӕр ахызтыстӕм, цӕмӕй равзарӕм уӕлахиздзауы. Уымӕн ӕмӕ иуылдӕр уыдысты диссаг. Гъеныр Виктория чысыл айрохи текст, ӕндӕра Фыццаг бынат ахастай трассӕйы. Дыккаг бынатыл телепроект Ирыстоны цӕуын стъалы фӕцис Джоты Артемы. Ӕмӕ телепроект Ирыстоны цӕуын стъалы алхиздзау ссис Гаглойты Димитр. Ноджыдӕр зӕгъун, дууӕ дӕр сты аккаг, цӕмӕй уӕлахиздзаутӕ судаиккой. Ноджыдӕр зӕгъун, нӕ мӕнӕ бирӕ фӕхъуыды кодтам, бирӕ анализӕн фӕчарызтам, фӕлӕ нымай райдыдтам, чи сас ныхасы раст нӕ загъта хӕуийонг дӕр. Мӕ дууӕ дӕр сты уӕлахиздзаутӕ, зӕгъӕн исӕфтӕ. Уӕ бирӕ. Абайты Вассойы номыл юбилейон проект Ирыстоны цӕуын стъолы ацыд ӕнтыстджынӕй. Рабӕрӕг уӕлахиздзау. Арфӕ дын кӕнӕм. Вассойы мӕт ӕмӕ сагъӕс ирон ӕвзаг ӕмӕ нӕ рог фыдӕлтӕ уыдысты. Уӕдӕ нӕ зарӕг дӕр уыимӕ баст у. Алайнаг. Дардӕй мӕм хӕхтӕ сӕ мидбылты худынц, Дардӕй мӕм сидынц суадоны дӕттӕ. Арвӕй мӕм уари базыртӕ цудынц, Фырвастӕй сыррадӕн зарынц сӕнттӕ. Скифаг сӕрмӕттаг алайнаг мӕ хонут, Нарты ӕмӕггаг махӕн бындур. Стыр Хуыцау табу дын ӕнӕз ирон туг, Хонӕуӕнӕ Ирмӕ нӕй нӕм цӕлхдур. Кӕмттӕ цъӕх кӕрдӕг уӕлдӕф сыгъдӕг у, Мидбылхудт цӕсты цин фынгыл бӕркад. Скуывтой Хуыцаумӕ райгуырд бӕгънӕг уд, Ис мын мӕ бӕстӕйӕн ном ӕмӕ кад. Скифаг цӕрмӕттаг алайнаг мӕ хонут, Нарты ӕртӕмыггаг махӕн бындур. Стыр Хуыцау табу дын дӕ ӕз ирон туг. Ме фсымӕр, мӕ хотӕ, Мады хай хорз чызгӕй табуафси. Адӕм сӕрыстыр, фӕлӕ зӕххонтӕ, Райгуырӕн зӕхх нын зӕдбадӕн ысси. Скифаг сӕрмӕттаг, алайнаг мӕ хонут, Нарты мыггаг махӕн бындур. Стыр Хуыцау табу дын.